Dunde, itum hem doklip, itum hor ok kechun, lahai arong aji nangkem rong pulotangte. Ipi epol keso chithor aphan, speed kangkok ateng lo ilitum. Lasi neli kipuji pu abangke, non pini arni, khei kesung ahut, hala kaprek kaprek asong kachari atum, hala ruling party, mate kechokche kachari atum, akeng-op tang lekdun abangke ington nangpo. Neli puji pu abangke. Kopuson si lapuson keklem hai no. Pini arni ke, Karbi Anglong alongri ke, longri kep ke, kengse kebe konat aso aphan pidet nang. Lapen anparta hala seat throk nominated abang ta pidun thu nang. Pulotangte longri krethrok ke kebe keche aphan pidet nang pu apor ahut nanglitum akeng-op tang lekdun apor do nang ma? Neli puji pu abangke. Lasi halabangso abangphu atum ke aso asu, api apo apharman kachechok tekang lo lake. Neli puji pu abangke. Lapen pini arni labangso clause 2.3 arni ki-ik nangkele rocket thang apor kali. Lason throk atum chesong tik ke labangso alam nangne. Labangso a-reservation seat kep kep pidet nangji pu alam nangkele ke. Labangso Team Karbi Anglong kejapon CEM akai Tuliram Ronghang. Lapen la Team Karbi Anglong kejap abangphu atum an. Kedodun chok, kahai chedun chok joine lo lake. Athema labangso aphan kave. Non labangso a-Team Karbi Anglong dodun chok bisi non ke, la longri krethrok ke, keche kebe aphan pinangji pu alam ke nangkele rong lo. Lasi neli kipuji pu abangke, la Team Karbi Anglong keja atum, alanglitum ke sonni angbong si do. Kethekthe, kinu, kali pulotangte aning ke heno. Athema, kethekthe ajoine si, longri kep ke chipidun detlo. Mathek pulotangte aning ke heno ajoine si, la longri krethrok ke chipidun detlo. Lasi, neli kipuji pu abangke, nanglitum thekthe, un-e pulotangte, arpu abangke raikrim ke chokchelo. Ilitum motor do, motor gari do pulotangte, hala kevek thekthe abangke raikrim nanglo. Ha, ram ajuri padu dam su nanglo. Kethek abang si vek nangpo. Kethekthe abang chethap dunoi. Neli puji pu abangke. Pari si pen phang phike pen hala asap chiki vet isi akar bisi pini nangli dhorom amen pen chethaklang, pini nangli party amen pen chethaklang, pini nanglitum song amen pen nanglitum chethaklang, pini Karbi akhei konatsi itum ke kechok endeng kelepo. Jasemet pen ilitum non karjap nangji abangke, ilitum party chepathe nangne, song chepathe nangne, dhorom chepathe nangne, jasemet pen non ilitum karjap nangji labangke, Karbi tangte Karbi, mate inglong aso achatai, mate Karbi Anglong along labangso Karbi akhei atum labangso achatai kachepangtang nangji apor, Karbi det, mate inglong aso det atum karjap nangji apor nanglitanglo, kali pulotangte, non ningkan kep kre phabit puthot kachesong ave, puthot karjap phru ave ta nangdothulang, sitame itum chesong ta chonghoi po itum. Karbi Anglong atum kengdak chini thai arrest emethang lammet lamtong jutang jubat emethang political rights ajakong nangvirchok aphi-si ilitum hemprek nangkelong bor nangre hemprek long na chonghoi po ilitum. Kopisi kopilo itum klem-iklang ke ladak emethang kengdak chini thai arrest ke. Ilitum hala khei nangvirchok aphi, khei nang nahok der aphi, ilitum dak Karbi Anglong kengdak chini athai arrest aphi-si, nangli ha Diphu along kedo Karbi atum si chokche ke halatum nangchetongdunde ke. Hala Hamren kedo Karbi atum si chokche ke. Kopili Kheroni Phelangpi ahavar kedo Karbi atum si chokche puke. Khei nangvirchok aphi nanglitum ilitum kartok ave chekoi chot itum kopisi le pulang. Kapadusi lasi ilitum along masap sueta itum along a-chance dolang mane apor dolang kacheto. Pini ladak itum EFCC asai hem alongsi ilitum dak mei padokok pusitame ladak kopine party meeting kali. Komane politically komane aphan kerung ponji, komane aphan keja ponji pu alam ke pini ladak ke inglong aso mane Karbi, tangte Karbi pu halabangso kachingrai-kom, halabangso kacheja, halabangso kachedoji alamthe kachingvai aphansi pini jasemet pen pini labangso chatai lo itum kachetong. Lasi hala kadokave abang rat amei lo, Nilip Nihang, Chinthong Ronghang, Amri, Nilong, ha Socheng Dehembra le puita bela, hup hup labangso Karbi akhei, labangso pirthe hure tik, chiklo doti, arni doti, ke ilitum khei krehini, mei krehini angbong ta nelitum Karbi atum ta, khei kangthim pu kachipudun longver nangji aphansi labangso amei ke kangni lo. Lasi ladak ke lake ke ASDC amei kali, Congress pen atum sita vangnelo, akaprek asong atum sita vangnelo, pini APHLC atum ta dolo, BJP along kedo Karbi atum ta vangnelo, jongsi alanglitum Karbi lapen ke khei leng nangji pusi kamatha pulote, apok aruhum aphan jongsi hadak kacherapdun chot kali pulo tangte. Vang nangpo, ilitum chesong nangpo, chesongse pulote kopilo ma non la ehem hongthu amatsi Karbi Anglong along ilitum homeland pu pupu, labangso ehem hongthu, elongle ephelang angbong along amatsi ilitum adim eklong avedetji. Lasi ASDC aphan kali, JACAS aphan kali, labangso amei ke 24 plus asong aphan kali, APHLC aphan kali, Congress aphan kali, labangso akhei amei ke kopilo Karbi akhei aphan. Non ephrang kevangji ove kimi aphan. Lasi nanglitum lo charlibom ove kimi atum, apor jongsi do nanglitum kedam kevang jongsi siksak se, tangka siksak ave pulote meeting pijut tu. Dak kopima kachethan alam, nanglitum dampi dampo, jirpi chetonglo, jirpo chetonglo, chini chethek. APHLC pen denglo, ASDC lo, JACAS lo, dak KSA lo, kadokave atum aphan, Team Karbi Anglong atum pulo, latum nangkakhinde dun atum ke, khinde pejoi lake rat aphan kapamanghuji aphan, election kethurji aphan. Charju lonang. ASDC pulote political party lo, election ke thurpo. APHLC sita thurpo. Congress ta thurpo. Party along kavedet atum ta amethang amatsi ta thurpo, independent pu thurpo. Hala ke chekhang unelo. India ke democratic country ke. Aning hanglote thurpo, aning hangke thurthedetpo. Constitution along nahok article, nahok a-clause, nahok a-sub-clause along sitame Team Karbi Anglong along itum atumsi election thurlong chotji pu ke pupe. Ave haladak ke. BJP along itum atumsi election thurlong chotji pu ke ave. Thurlonglo. Alanglitum vote kedo ajakong longdanglo pulo tangte kethur ta thurlonglo. Lake ladak ke chekam keng ne. Lasi nelitum ladak kachepeng lapen asong do-an jongsi pini ason amei kapangji, pini ladak dolo, non nangthan lote Gothung Aji along dopo labangso aphi Dokmoka. Ta, thai si thebo, mane ake ladom ningji pu abang ke ladom dolo pu. Thai si thebo. Ake ladom mane thai bongji pu nang si dolo. Ake ladom si thebo si. Ake ladom kelo nale jalan te jalan pu bani bang lo pasi lagi pu. Athe nisarpi, nihem nihem eso atum bado de nangchimlo, bado de nanglo. Seta neli jalan si bang pu bani bani nang pu lo si pu lo. Seta, halaso kachesong ke lake ne abina song hang junjun, neli junjun chepaplang phan neli jalan chethatang tum bani bani jalan ke lo pang lo, jalan ke dole pan ke neli jun, Thomas ke neli pu pu lo. Seta neli budam ko ko lake nangtum aphan, isi angthek kepaklang lo, itum akhai chesong si lo, itum akhai chesong jokje pu, labangso angthek kepaklang chesong jokje pu. Neli junjun phan jalan ke nang lo neli. Seta pini itum, isi ini itum neli abang ke lalo. Non, neliphan jalan nangthap, black na, pisi ta peace and development, itum hajar hajar Karbi, nai itum yang itum, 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 itum. Peace and development, development, seta laso peace and development, development, kopine Karbi akhai pu mane keplang pu mane chethek ma. Chethek ma di, seta itum rally itum main kong na. Lasi halaso rally itum ma la, hu hu la Karbi itum mane keplang pu di, bang pu. Amni kiya hiya le hokan ya pete biscuit fox catches no fox itu. Kui khana hiya le ha hul ha hul ban wala baba itu le. Amni kiya hiya ke kak le pete no. Halaso Karbi itum la le. Ni, amni ya hiya tu le pete di. Amni ya hiya le kak le pete baba itu la le. Halaso Karbi atum aphan itum lo, halaso aphan itum aphan pade nang apon. Nang neli elo lo laso aphan nang apon lo. Ilitum lo si chesong si, ilitum lo so time ilitum party bhase, ilitum party lo so party bhase, itum song japo nang kenang nang apon lo. Kethek asong japo bhase wani, kachesong asong japo bhase lo, ade ilitum pamani. Unane gunda apa ke mana ini di pani gunda ini lote. Ne gunda apa ke background masih gunda masih konsensual itu ada guna depan depan jalan sama guna nani tua sombar sebagai sesuatu nani tua sombar lo jalan jalan tua. Mane pan ke pen lo, mane pan itu pen lo se la tu konsensual itu lagi kita tak guna sungai tua itu lagi nani tua tua. jana liti pen mai ko pa council.